All India Radio Imphal. Medium wave meter 340.1 kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 kipan a hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n Zi Thangchinlia leh a lawm apan Pu Pala ngaihna banah thuthak lakkhawm simna i nei ding uh. A masapen in Kel Lam Zai Deih chih la Zi Thangchinlia leh a lawmte apan i ngai masa ding uh. Kel Lam Zai Deih sa nu e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. Kel Lam Zai Deih sa nu e, Pu Pa Khan Tui, Pu Pa Khan Tui. Pu Pa Khan Tui ka zawmna hi, ka zawmna hi e. Khan Tui zawmna sei no gual in kum sawt dia bang, kum sawt dia bang. Kum sawt dia bang zun a lawm hi, zun a lawm hi e. All India Radio Imphal, Chinkhotuan Tonsing in thuthak lakkhawm a sim. Hospital apan damsiang mi 45 zan a pawtsak toh Manipur a COVID-19 natna a damsiang rate za ah 52.8 bial tung hi. A damsiang pungtou zel in 734 pata hi. A lehlam ah Manipur district tuamtuam apan zan in COVID-19 vei thak 24 om beh. Amaute kivenkholhna in COVID care facility a suan in om uhi. Manipur a a vei kha teng a gawm in 1390 pata. A vei lel 656 pha in a damsiang 734 om ta. A dam rate niteng in pung hiaihiai a theih in om hi. State sorkar in natna kilohsawn louh nangin naktakin panla in district level ah COVID care center te leng hong hi. Meghalaya ah BSF 10 tel in zan in COVID-19 vei thak 16 muhkhiak in om a, state a vei a kigawm in 44 pata hi. Arunachal Pradesh apan natna tuamtuam a na naungek kha 8 lel a upa COVID-19 etthakna a vei a muhkhiak ahih nung North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Medical Science ah zan nitak in si hi. Meghalaya ah COVID-19 a si nih pata a, mi 43 natna apan dam kik ta. Assam a State Bank of India North East Head Office a third floor leh Guwahati Regional Business Office teng building nih a semtu mi 30 in COVID-19 a vei ziak un zan apan khak in om hi. Zan in Assam a COVID-19 a vei thak 786 muh in om hi. Mizoram a BSF nga COVID-19 vei muhkhiak thak in om a, zan tan a a state a COVID-19 vei kha teng 191 tung ta hi. A vei mi nga Jawan li leh an huantu hi ua, Vanhne BSF camp, South Mizoram, Lunglei District a om hi uhi. Arunachal Pradesh a mi nga zan in COVID-19 vei muhkhiak in om. Hiai teng toh state a vei kha teng 269 pata hi. Nagaland a zan tak in COVID-19 vei muhkhiak thak thum om a, hiai teng toh state a vei kha teng 625 pata. Kohima apan 10 leh Tuensang apan nih, a gawm in 12 damsiang ta chih muhkhiak in om hi. Mi 625 positive lak ah a damsiang tengteng 243 ching ta in, 381 in vei lel uhi. US Security Advisor lui John Bolton in Eastern Ladakh LAC dung a China te gamtatna in United States of America banah China mipite dahsak mahmah hi'n gen. India DD toh houlimna uah Bolton in China in pom theih vuallouh na sem in zong gen hi. A paita Pathianni in National Security Advisory Ajit Doval leh Chinese Foreign Minister Wang Yi in telephone tungtawn in gamgi thu genkhawm uhi. India leh China palai nihten India China gamgi Western Sector a tuma a thiltung toh kisai a gamgi thu a ngaihdan omte thuktak in genkhawm uhi. External Affairs Ministry in a gen dan in gam nih tuak a palaite'n India China gamgi a muanna omkikna dia makaite lemsakna leh kawkmuhna lak din thukim uhi. LAC kim a sepaihte tuak India China gamgi lak a muanna omkikna dia lakkhiak kin ding in leng amaute'n thukimna nei uhi. India China gamgi a sepaih zat lou a Line of Actual Control zahtak ding, gamgi a buaina a tun nawnlouhna dia kibatna len kip leh zui a sepkhawm ding banah muanna omsak kikna dia kihoulim zel ding chihte palai nihten thukim uhi. Phualpi sorkar in university leh school dangdang in exam neih ding phalsak hi. Union Higher Education Secretary kianga a laithon khakna Phualpi in UGC guideline, examination leh academic calendar dungzui a final term exam poimoh a gen in, Standard Operating Procedure, Union Ministry of Health and Family Welfare in a bawl zui kawm a exam nei din gen hi. Pawlpi sorkar in gamsung pumpi a corona natna vei a gawm in 424,433 tuni tan in damsiam ta hi'n gen. A paita dakkal 24 sungin 15,350 COVID-19 apan damsiam in, a dam rate za ah 60.86 tung hi chi'n gen hi. Health and Family Welfare in a paita dakkal 24 sungin gamsung a vei thak 24,248 om a, a vei kha a gawm in 697,413 pha hi'n gen. Ni khat in mi 425 si in a si teng 19,693 pha hi. Tu lel in 253,287 in vei lel hi. Delhi sorkar in COVID-19 containment zone a om inn teng ah damtheihna lam suina nei in mi 368,000 vel in chian ta. Mi 166,000 vel antigen test 445 COVID-19 containment zone ah zou ta hi. Union Ministry in containment zone a inn inn a etkhiatna July ni 6 a neih dia kha masa 29 a ana gen khit ahi. Madhya Pradesh a COVID-19 douna dia dan bawl mipi omkhawmna mun a zuilou peuhmahte ni 3 sung hospital leh police check post te a volunteer a sepsak hi ding. COVID-19 protocol dan zuiloute sum leng liausak hi ding. Thuneitute thusuah in a taklat dan in mipi kikhopna a maituam lou banah dan zuiloute liausak kia hilou in, hospital leh COVID-19 a damloute etkolna banah police check post a ni 3 sung sepsak hi ding uhi. Huchi hun sung Madhya Pradesh a COVID-19 vei a paisa dakkal 24 sunga 354 muh thak toh 15,284 phata a, misi 617 phata in, a dam kik 168 om toh a damsiam teng 11,579 phata hi. Union Territory Jammu and Kashmir sung South Kashmir Pulwama District a gusaw laka tu zingin helpawl leh sepaihte kikap tuahna om in, helpawl khat kaplup in om hi. Police in a gen dan in Pulwama Police leh Army 53 RR ten gusaw lak dappihna nei in, umkual ua helpawl kibuten ana kap in, kikap tuahna om in helpawl khat kaplup in om chi'n gen. Tuni a ding a thuthak lakhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. A banah Tulai takin lung kituak leng chih la, Zi Thangchinlian leh a lawmte apan i ngaizom ding uh. Tulai takin lung kituak leng. Tulai takin lung kituak leng. Nun mang zual leng, nun mang zual leng. Nun mang zual leng. Sittui leng. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thuhoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. A ban ah A Nuam In Bang A Nuam Hiam Aw chih la i ngai zom ding. All India Radio Imphal, zingchiang thuthak lakkhawm simna. S. Thangkhankham leh Lawma pan la tual leh ngaihna ban ah na awng puanna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 in toh kiton in i hun uh bei nawn ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.